Dziś na warsztacie detektywistycznym Tucson z salonu aut używanych w Gdańsku. Rocznik solidny, przebieg 140 000 kilometrów, skrzynia automat, powiem krótko, daje radę. Na plus środek zadbany, czyli nikt tam nie hodował psa, gołębi ani rodziny szopów. Od spodu czyściutko, jak nowe. Jazda próbna, bez niepokojących dźwięków, szarpnięć, dramatu diagnostyka komputerowa, zero błędów. Małe minusy, niedoładowany akumulator, porysowany lakier na masce. To jednak drobiazgi w porównaniu do stanu technicznego. Auto można spokojnie polecić. Dobry wybór do codziennej jazdy i dalszych kilometrów.